はい、皆さんこんにちは、TIFF トークサロンへようこそお集まりくださいました。私は東京国際映画祭プログラミングディレクターの、市山、正蔵です。そして英語の通訳は、竹内真理さんにお願いしたいと思います。Thank you very much for joining the TIFF Talk Salon. My name is Ichiyama Shozo, and I'm the Programming Director of Tokyo International Film Festival. And today's English translation will be done by Mari Takeuchi. TIFF トークサロンは、東京国際映画祭に来日がかなわない海外の監督たちとオンラインで行う Q&A トークの場です。This TIFF Talk Salon is an online Q&A talk platform for those directors in other foreign countries who are unable to come to Tokyo for the Tokyo International Film Festival. トーク終盤にはスクショタイムがあります。その時に画面をスクショして、ソーシャルメディアや SNS 等でぜひともご利用ください。We will have a screenshot time towards the end of this talk, and we would appreciate if you take some screenshots and put it up on the SNS or others social media. 実は今回の TIFF トークサロンは、映画祭が始まる前に収録しました。本日ご登壇いただくリジョ・ジョーズ・ペリシェーリ監督が、あいにく映画祭の期間は撮影中ということで、急遽お時間をいただきました。Today's talk salon was actually filmed before the film festival. Unfortunately, the director of this film, Mr. Lijo Pellissery, was not able to provide his time during the film festival. So we asked him to join us beforehand, and we taped this. 監督にはですね、映画をご覧いただいたお客様からの質問に答えていただきたかったんですが、質問は私からのものになることをあらかじめご了承ください。We would have liked to have the director answer some of the questions from the audiences, but unfortunately that is not possible. So please understand that I will be asking him the questions today. それでは早速ゲストをお招きしたいと思います。11月4日と11月7日に上映されたガラスセレクション部門のチュルリの監督、リジョ・ジョーズ・ペリシェーリ監督です。Now we would like to introduce you to our guest today. His film was screened on November 4th and November 7th. Mr. Lijo Jose Pellissery, the director of Churuli. リジョ監督、よろしくお願いします。そちら今何時頃でしょうか？ Thank you for giving us your time. What time is it over there right now? It's just 10 o'clock, 10 minutes after 10 o'clock in the morning, yeah. 午前中の10時10分です。はい、朝早くからありがとうございます。Thank you for joining us so early in the morning. 私ジャリカットゥ牛の怒りをですね、今年映画館で見てものすごく面白かったです。で、これは本当に場内も満員でしたし、結構多くの方々がご覧になってたと思うので、多分今度のチュルリの上映を楽しみにしてらっしゃる方が多いと思います。I actually saw your previous film, Jallikattu, in a theater this year, and I really enjoyed it. Also, the theater was full house when I was there, so I'm sure many people in Japan have seen your film and are looking forward to this new film, Churuli, at the film festival. でこのチュルリはですね、これ世界初上映になるということで、このような形で東京国際映画祭にお迎えできて大変光栄に思っております。We understand that Churuli is an international premiere, and we are very happy to have your film screened here at the Tokyo International Film Festival. Sure. Thank you. では早速ですが、質問を始めたいと思います。Now I would like to start with my questions. まずですね、この作品クレジットを見ると原作の小説があるようです。ビノイ・トーマスさんという方の書かれた小説が原作というふうに聞いていますが、これはどのような原作なのでしょうか。そしてなぜこれを映画化したいと思われたのかというお話を伺いたいと思います。I believe this movie was based on a novel by Binoli Thomas, and I would like to ask you questions about that first. How did you find that? And why did you choose that? And what was the novel like? It is not a novel. It is a short story.
short story written by Vinoy Thomas. The story was recommended to me by the screenplay writer of Jellikattu, which is S. Harish. He wrote the screenplay of Churuli also. So once I read the story, I found it quite interesting and found it interesting for a film. So that's how it all started. 実はこの原作は小説ではなくショートストーリーでした。そして、今回の脚本家に勧められて、私読んだわけなんですけども、大変面白いというふうに思いまして、今回脚本家と一緒にこの映画化に挑んだわけです。はい、これは短い話ということなんですが、どの程度映画は原作に基づいているんでしょうか。かなりいろんな要素を加えて長編劇映画にしたということでしょうか。You just mentioned that this is a short story, but you made it into a feature film, and there are so many elements included in this film. So, how did you adapt it to this film? No, it's like the short story is not exactly like what the movie is. The short story, what we have done is we just took the line of the short story, which is like two cops in the trial of a convict, ending up doing the same crimes the convict did. はい、実はこの実際の映画はあまり、忠実にこの短編小説を描いているわけではないです。この映画の短編から撮ったものというのは主にそのストーリーラインのベースとなっている2人の警察官が1週間山の中に入ってあたかも他の犯罪者と同じような生活を送るというベースラインのみでした。And later what we did was when we just put around all these elements like the sci-fi elements, the fantasy and sci-fi around it and wrapped it into a different form altogether. そして後に私たちが、SF またはファンタジーの要素を肉付けしまして、そして全く違うものに仕上げたわけです。はい、まさにそういうさまざまなジャンルがこの映画に入っているのがすごく面白いところだと、思いましたが、特にそのファンタジーの部分っていうのは非常に今回見て多分みんなびっくりしたと思います。こういうなんかこうちょっと SF 的なものっていうのはあまりインド映画で我々は見たことがなかったんですが、そういうのはことなのか、今回新たに試みられたんでしょうか。それとも監督今までそういうものを作られたことがあったんでしょうか。What is really interesting about this film is that multiple elements, and it was quite interesting, especially the fantasy element that you have added, and many of the audience must have been surprised. And these fantasy or SF elements are rather rare in Indian films, and we were wondering if you have done this kind of thing before, tried this kind of thing before, or this was your first time to deal with such elements in your film. So let me break this surprise for you. It is like, see, I started the trilogy with Imayo, my like last to last film, the film before Jellikattu, and then Jellikattu, and now Churuli. This, according to me, in a way completes the trilogy, which is about life, death, and beyond. Okay. So that is how it's all connected here. 実はですね、前々作の今よ、そして、ジャリカトゥ、そして今回の作品、私の中では3部作になっております。そしてこの3部作というのは現世ではない世界を描く3部作となって私の中では構築されました。And I have to say that this is not a planned trilogy. This was never planned, but when it slowly shaped into one. So that is how it happened. So if you ask me whether it was
planned from Imayo. I would say it was never planned, Okay. and it is a natural progression which led to Churuli, which closed the trilogy. Yeah. はい。正直言いまして、これは決して意図した三部作ではございません。結果的にこういうふうにな構成になったわけですので、今用を制作しているときに、これは三部作のつもりですかって聞かれたら、私は多分ノーと答えてたと思います。いわゆる進化の過程で結果的に三部作というふうになって、チュルリで完結したということになりました。はい、その EMI は僕見てないんで、ぜひなんか見たいと思います。なんか上映する機会があれば、将来あればいいなというふうに思います。Unfortunately, I have not had the chance to watch Imayo, and it'll be great if we have a chance, even here in Japan, to see that film. Yeah, I will definitely send you a screener. いや、喜んでスクリーナーをお送りいたしましょう。Yeah, it's all released and it's out since like last few years. But I'll definitely send you a screener with subtitles. Yeah. はい、多分字幕付きのスクリーナーがあると思いますのでお送りいたしましょう。Thank you very much. で、一つもう一つ面白いのは冒頭にアニメーションのシーンがあって、ザ・モンクっていうそうですね、宋の物語が語られて、すごく面白いアニメーションなんですが、まずこの物語というのはこれはなんかインドに伝わる伝承なんでしょうか。The movie opens with a very interesting animation sequence about the monk, and it's a very interesting story itself. Is this like a old folk tale in India? No, this was something which Harish wrote when I asked to him for a small tale which anyone can connect to be the center of the plot. So to which we can come back to when the cinema ends, like how the spiral goes. So when the film ends, you realize that it's from the simple animation story we started, we have reached back to the same space. 実はこれは私がハリシュロードに頼んでなんか普遍的なまたは誰もが共感できるような物語を作ってくれというふうに言いまして作ったものなんですけども、いわゆるこの、映画全体のプロットの核となるようなもの、そして映画の最後にまたここの冒頭のアニメーション、この物語に戻ってくれるようなものということでお願いしました。ですから、このアニメーションからスタートして最終的には一周して今度はこのアニメーションに戻ってくるというような構成になっています。はい。The animation film was done by Balram J. He's the same person who has done the posters also for us. これはベルラム J でが作ったものなんですけど、Excuse me, what did Belgium J made? No, he did the animation film. He's the person who did the animation film. Right. Yes, and you also said that he is also somebody who poster design for Churuli. Poster design. Okay, thank you very much. はい、これはベルラム J が作ったもので、彼はこのアニメーションの他にこの作品のポスターデザインも手掛けてくれました。はい。じゃあちょっと質問をまた次の質問に変えますが、前ジャリカットを見たときにキリスト教のコミュニティが出てきたというのに非常に興味を持ちました。で、頭の最初のジャリカットの最初の文も映画も聖書からの確か引用で始まったと思います。そして今回はさらに途中でですね白い服を着たキリスト教徒の集団が出てきてですねみんなで集まって儀式を行うというシーンもあったりしてすごくキリスト教の要素というのがインド映画に出てくるというのはあまり今まで見たことがなかったので、驚きましたが、これはもしかしたらケララ州になんかキリスト教のコミュニティがあるということなんでしょうか。それとも監督の創作で作られたものなんでしょうか。
I was rather surprised when I saw Jallikattu that it portrays a community of Christians. And also in this movie, I believe it starts out with a quote from the Bible, and also there's a scene of Holy Communion in the film as well. And it's rather rare to see these portrayals of Christianity in Indian films. And is it true that in Kerala region there's many Christians? Or why do you touch upon these Christianity elements in your film? We do have a strong Christian culture in Kerala, along with all the other communities like Muslims and Hindus. And why the usage of Christian symbols and ideas is maybe mostly because I had a very Christian upbringing. I studied in a convent hostel when I was a child. So it was always like the festivals around my place. My family itself. So it's like all those Christian symbols always had made some kind of impact on my creative ideas. Okay. So since the ideas are more stronger when I emoted in cinema. Okay. And now I think when we had used Bible quotes, and now in the final we have used a poetry, which is like more symbolic and generic to connect to the cinema. はい。こういったキリスト教の描写を描いているのは、私自身キリスト教徒で、キリスト教の強い影響を受けながら育ったからです。そして実際にケララ州もキリスト教多いです。ですけども、他の宗教、イスラム教、ヒンズー教、そういった方々も多くいらっしゃるわけなんですけれども、それで私の生い立ちをちょっとお話ししますと、私自身修道院で学んだりとか、すごく強い影響を受けながら育ちました。ですからこういった形のキリスト教のシンボルとか思想、そういったものがやはり私に大きなインパクトを与えてきましたし、映画で何かアイデアを考えるときに自然と出てくるわけです。また聖書のものも使っておりますけれども、今回の詩ですけれどもはやはり一つとてもシンボリックなものでありまして、その映画の冒頭に使わせていただきました。はい、ありがとうございました。でちょっと制作の体制についてもお聞きしたいと思います。実はこれインターネットでちょっと見ていたところですね、この映画の撮影期間が19日というこの映画の内容にしてはすごく短い日数で撮られたというふうに思いましたが、これはもともとそういう短い期間で撮る予定だったんでしょうか。Also, I checked on the internet and I read that this movie was filmed in only 19 days. Was that planned from the beginning, or why was it so short, and how was it? How was the shooting? Not exactly. We did not. We planned for more than 30 days, but the way we shot, maybe we were too excited about shooting the film. It took only 19-20 days. And it's not about how many days, according to me. It's about when you have enough of material to cover your idea. Okay. 実はですね、この映画当初は30日間の撮影期間を用意しておりました。ですけども結果的に19日から20日で撮り終えてしまっちゃったんです。でやはり私の中では、撮影期間の長さっていうのはあまり関係ないと思うんですね。自分の映画を語りたいものが十分そういった素材が撮り終えたら、そこで撮影は中止していいと終わっていいというふうに思っておりますから、そんなに私は撮影日数にはこだわりを持っていません。山の中の撮影っていうのは結構いろんな苦労があると思いますし、あと映画を見るとかなり例えば朝なのかあるいは夕方なのか非常に微妙な時間帯ですごく美しい撮影をしているところがたくさんありました。こういうのは予定通りに撮れたということなんでしょうか。
Since this was shot in the mountains, there must have been rather difficulties because of the area. And also there were some very beautiful scenes, especially where the lighting, you can't really tell if it's early morning or dawn or sunset, and you don't know if it's late evening, early evening or early morning. And was it easy for you to shoot these beautiful scenes? All credits to our cinematographer Madhu Neelakantan. I would give all the credits to him because he's such an amazing craftsman. He's such an amazing technician that we were all amazed by the kind of visuals and imagery he got us for this film. And definitely the conditions were a little bit difficult in the mountains inside the forest, and like leeches were like all around, and it was like really difficult at times. But once we see what we have shot, we forgot everything. 美しい映像はすべて今回の撮影監督のマドゥ・ニーラカンダンのおかげです。本当に全員、スタッフ全員彼の手腕っていうのは今回とてもびっくりしました。大変美しい映像を彼は撮ってくださったし、それだけの才能のある撮影監督だというふうに僕自身感銘を受けました。おっしゃる通り、その撮影の状況っていうのは決して楽な状況ではございませんでした。一番苦労したのが昼の多さでした。本当に昼には並行してしまったんですけれども、実際に撮影した映像を見まして、苦労が報われたなというふうに思いました。でその記事を読むと撮影自体は2年前ですね、要するにコロナが、蔓延する前に終わっていたというふうに書かれていたように思いますが、結構ポストプロダクションにすごく時間がかかったということだと思います。これはなぜこのように長く仕上げに時間がかかったんでしょうか。And I believe that you shot the film right before COVID started, so like 2 years ago, and then so it seems like you've taken quite a long time for post-production. May I ask why it took so long in post-production? Because according to me, Churuli was a very difficult film when it came to the editing table, because we had a lot of ideas how to edit the films. So it's like we made several cuts, and each time when we went back to the table, we tried a new edit pattern. So I would say that when the edit which we released in IFFK back in 1 year back, so the version we are coming out in Tokyo is a completely different version. This has not gone anywhere. This has not premiered anywhere. So it took a long time for me to just arrive at the right kind of edit, and definitely the COVID situation in here also affected our post-production and release of the film, which we had planned. We had to postpone a lot of things, but it's all for good, I guess. Now I'm much more happier with the present version, which I have delivered there. Okay, はい。ポストプロダクションの時間かかった理由とは一番編集に苦労したからなんですね。それで編集の段階でいろんなアイデアが浮かんでいきまして、何パターンも編集する結果になってしまいました。それでいろいろ試行錯誤しながら編集を進めていった結果、時間がかかってしまったわけなんですけれども、実は、いくつかのバージョンを作りまして、東京で、今回上映していただくバージョンというのはどこでもまだ上映したことのないバージョンです。そしてどことも違うわけなんですけれども、やっぱりこのバージョンに行き着いたことを大変僕自身も良かったなというふうに思っています。正直言いまして、コロナ
というのは、この映画にも大きな影響を与えました。公開も伸びたり、いろいろそういった苦労もあったんですけれども、結果的には良かったなと思います。現在の皆さんがご覧いただいた、バージョンには僕自身も大変満足しております。I should say my editor Deebu Joseph was the worst affected when it came to the edit table because when he was doing the most of the work. Because even now, last week when we spoke, I was telling him, okay, maybe we should try one more edit of the film because it can if you pick Churuli, I mean, you can start from any point and reach back to the same point. So that is how the entire structure is. 一番これで苦労したのが多分編集担当のディープ・ジョセフだったというふうに思います。彼には大変苦労をかけまして、なんと先週ですか、彼と話す機会があったんですけども、私の方からもうワンバージョン編集してみようかって、申してたくらいなんですね。なぜならばこの物語というのはいろんなスタート地点でまた一周してまた戻ってくれると、いろんなところで物語をスタートできたりとか物語を終わらせたりできるタイプの物語なので、本当にいろんなバージョンが編集できました。あとジャリカットゥの時もすごく印象に残ったんですが、音響的なサウンドに関してすごく素晴らしいサウンドだったと思うし、今回もものすごくいろいろ工夫されていると思います。サウンドの担当の方とはずっと同じ方と仕事をしていらっしゃるんですか、それとも今回また別の方だったんでしょうか。I was really impressed with the sound at Jallikattu too, and also in this film too. And have you been working with the same sound staff? No, Jallikattu and Imayo was a different sound design, different sound mixing person, and the designer, yes, Ranganath Ravi was the same designer. And when it is Churuli, it is Fasal-e-Bakar. If you compare Jallikattu, Imayo, and Churuli, Jallikattu had a much more louder mix because the film demanded a kind of louder mix to make the audience inside the theater feel that like hue and cry and loudness of the film. But at the same time, Churuli is much more ambient in sound. It just needs to give you the feeling that you are sitting inside the film. So it's very ambient this time. And all credits to our sound designer Ranganath Ravi and the mixing person Fasal-e-Bakar. Both have done a fantastic job. And my confession is that when the sound mixing and music is my favorite areas when it comes to a film making. Okay. ジャリカトゥとイマイユのサウンドミキサーは別の人です。そしてデザイナーは同じ人になっております。今回のサウンドミキサーはファイザル・バッカルでした。そしてジャリカトゥ、イマイユ、チュルリ、この3作を比べますと、ジャリカトゥがとても音が大きくしております。これは劇場内の方々がこの音の大きさを十分に感じていただくためです。そして今回のチューリの音はどちらかと言いますとアンビアントにしております。これはあたかも部屋の中または森の中に座っているような感覚を持っていただきたかったからです。しかし今回ランガナート・ラビそしてファイザル・バッカル2人とも大変素晴らしい仕事をしてくださいました。でちょっと正直に申しますと私の一番映画作りの中で好きな部門というのがこのサウンドデザインとサウンドミックスです。はい。これ本国ではもう公開はされたんでしょうか。これからなんでしょうか。And this film was released in India already? No. Yeah. It's going to be releasing just after the premiere in Tokyo. 東京のプレミアの後に直後に公開されます。ということはほとんどまだみんな見てないということなんですね。So this movie has not been released anywhere in the world. No. まだ世界中どこでも公開はされていません。Which means that very few people have seen it so far.
only the few shows which happened in IFFK last year, but that too, according to me, is not this version of the film. It's not okay. So IFK で何回かスクリーニングがあったんですけども、それのみですね。でその作品そのバージョンも今回の東京で上映されるバージョンとは違いますから。はい。IFK のケララ映画祭ですね。IFK is Kerala. Yeah. So in a way, it is the world premiere of this version. このバージョンにとってはまさにワールドプレミアとなります。あとですね、最後にちょっと新作についてお聞きしたいんですが、IMDB を見ると、今年の作品ということで、他にですね、A という作品とアンティクライストという作品が名前が上がってるんですが、これはもう撮影されたんでしょうか、それとも、まだこれから撮られるんでしょうか。Now, we would like to ask you some questions about your upcoming films. When I checked IMDb, there were 2 films listed, A and Antichrist. And have you shot these 2 films already? No, not yet. And these are not confirmed projects. These are just news coming out online without my knowledge. これはまだコンファームされた作品ではございません。ただちょっと噂の駅を出てないタイプのリストアップされてしまった作品です。まだ決定されていません。IMDb and Wikipedia, you can edit. Anyone can edit from anywhere. そうですね。IMDb とWikipedia どこから世界中のどこからでも編集できちゃいますから、いろいろ情報が入ってしまいます。ということで、これから撮られるものはまた全然別の映画ということですね。So what you're shooting, what you will be shooting is completely different from these 2 titles. Yeah, it's a different title altogether. We have not announced the title also. We have not announced the film yet. We'll be starting mostly the first week of November. Okay. はい、まだこれらとは全く違いますし、タイトルも公表されていません。それで、11月の第1週から撮影、You'll be shooting from November. Yeah, November. はい。11月の第1週から撮影する予定です。はい、でもね、その新作、もうぜひ来年見るのを楽しみにしておりますし、またインドでのこのチュルリの公開がですね、非常にうまくいくことを祈っております。I'll be looking forward to seeing your new film hopefully next year, and also best of luck to Churuli's release in India. Sure, thank you. はい、それではここでですね、縮小タイムをいただきたいと思います。Okay, so Mr. Pellissery, have you heard of the screenshot time? Okay, the thing is that at the end of the talk salon every year, we have this screenshot time where the viewers can take a screenshot of you waving or whatever, and then they could put it up on SNS and say that talk about your film or about the film festival or this talk salon. So if it's all right with you, we would like to have the screenshot from now. And 手を振ってもらえますか？そうですね。そうですね。Okay, if you don't mind, it'll be, great if you kind of could wave at people and, kind of imagine that the audiences are there and then listening to you. はい。じゃあ、we will start. Okay, please start. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you for よろしいですか？ Okay, thank you very much. それ最後に監督の方からですね、皆さんに何かメッセージをお願いしたいと思いますが、よろしいでしょうか。日本の観客の皆さんに。Right. So finally, may we have a few words from you, a message to the Japanese audiences? Yeah, even I should say that I'm one of the biggest fans of Kurosawa. So I should say that when I've learned filmmaking, like a lot of techniques, how to use crowd, mob, like a huge crowd from his films, like Ran,
Seven Samurais. So it's like, how to, I mean, we all started like liking films, loving films, being passionate about films from these great filmmakers around the world. So some of them are definitely from Japan. And like Tokyo, I know is like a wonderful place to be. It's like a very beautiful place. I'm really sad that when I can't be there this time when the film is premiering, but definitely I'll be there sometime, be in the city, enjoy some good food, Japanese, and watch some great films in a festival in Japan. So for now, please enjoy watching Churuli. I would love to hear what you think about the film. Thank you. まず申し上げたいのは、私は黒澤明監督の大ファンです。そして彼から、群衆シーンとかそういった重要なことを学んだというふうに僕は思っております。我々は誰もがまず最初に映画好きになって映画を愛して映画に情熱を持って、持つようになりました。それは主に世界中のもちろん日本も含めて素晴らしい映画人のおかげだと思っています。東京は素晴らしいところだと伺っております。今回来日して私の上映に携わることができなかったことを大変残念に思いますが、いつの日かぜひ日本に伺ってですね、美味しい食べ物をいただいて、そして、皆さんと素晴らしい映画を映画祭で、見たいというふうに思っております。私の作品に関するご意見がありましたら、ぜひともお寄せください。楽しみにしております。はい、ありがとうございます。もう次に上映するときにはぜひともご招待したいと思いますので、東京でいつか会える日を楽しみにしております。Yes. We would definitely like to invite you to the Tokyo International Film Festival when we screen your next film. So we would love to, and we'll be looking forward to meeting you in person here in Tokyo. はい、今日のゲストはですね、11月4日と7日に上映されたガラセレクション部門のチュルリの監督のリジョ・ジョーズ・ペリシェリ監督でした。どうもありがとうございました。Okay. Today's guest was Mr. Lijo Jose Pellissery of Churuli, which was screened on November 4th and November 7th at the Gala Selection. Thank you very much. Thank you. 本日は、TIFF トークサロンにご参加いただきましてありがとうございました。第34回東京国際映画祭は、本日、11月8日まで、日比谷有楽町銀座エリアで、実施しております。また劇場やトークサロンでお会いできる日を楽しみにしております。どうもありがとうございました。Thank you very much for participating at the TIFF Talks. Thank you very much for participating at TIFF Talk Salon. The 34th Tokyo International Film Festival will continue until today, November 8th, at Hibiya, Yurakusho, and Ginza area. We hope to see you sometime again in theaters. Thank you very much.